1 verse 5, it says that before I formed you in your mother's womb, I knew you. I sanctified you. In Ephesians chapter 1 verse 4, even before He made the world, God loved us and chose us in Christ to be holy and without fault in His eyes. So, mga igsoon mo lang, very blessed kayo ang karang adlaw tungod kay morning special nga adlaw nga kitang tanan is atong ma-remind ta sa Word of God nga before ta di pagkatao hindi kalibutan gipil na daan sa Ginoo muna nga sa kadaghan nga pwede matao di ba we all know nga di palandaan sa cell no? Sa atong ina sa atong amahan millions ta but imagine kita ang nakadaog sa lumba palandaan nagilog sa usa lang o duha o tulo ka egg cell, but praise the Lord, hallelujah. Intakta si Saki boy. Yang ika-5 kaadlaw nga 5 katuig nga natawhan nga magsaulog ta siyang kinabuhi. Dalayon kay ang Dios. Maraming sa siyang word sa Psalms 127 verse 3 nga children are heritage from the Lord. The fruit of your womb is a reward. So, man nga ang mga bata yun, usag hindi ka panalangin. Amen? So, daghan kayong magtinguha o anak, but kita bless kayo kay nakabatuntag mga kabataan. So, ninindak na, mag-ampo ta sa ika 5 years na tuig ni Zaki. So, dalagon ng Diyos, Father God in heaven, in the name of Jesus, and by the power and fellowship of the Holy Spirit, niining kagabion o Diyos, Amahan, amo kang ginabayaw, amo kang ginadayig, amo kang ginasimba, amo kang ginapasalamatan, balaan ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios, mahigugmaon ka nga Dios, maluluyon ka nga Dios sa among kinabuhi, ilabi na nining adlaw ning taknaa Ginoo, imong gipagkatao Lord si among birthday celebrant nga si Zaki Father God, salamat o Dios sa 5 ka tuig nga imong pag-uban kaniya. Salamat Lord, imo siyang giproteksyonan, imo siyang giayo sa mga disease Lord nga niabot siya for the past 5 years Father God. Lord, salamat Ginoo nga ining tuig nga moabot kaniya among mga pag-ampo Lord nga dugang pang protection sa iyang kinabuhi Lord imong ihatag kaniya Lord kung moagi man ang mga disease Lord sa iyang lawas Father God as gagro siya Ginoo amo nang ginapasalamatan Lord nga imo siyang ayuhon liguna siya nga bata Lord ingon man among mga pag-ampo sa iyang pag-eskwela Lord ang knowledge, wisdom, and revelation, Father God, imong ipa-activate ini nga bata, imong ipa-operate ini nga bata, Lord, nga mga dako kini, mag-excel kini sa klase, Father God, ug labaw sa tanan, Lord, tuloy ang iyang unang-una, kasing-kasing, nga magadako sa Ginoo nga adunay kahadlok anak kanimo. Busa Lord, salamat ini takna as we celebrate, Lord, sa iyahang 5 ka tuig, Lord. Salamat sa mga panalangin nga imong gibubo sa iyang kinabuhi. Salamat Lord sa iyang mga ginikanan Lord nga antos Lord nagakayod Ginoo sa iyahang pagdako Lord nga masupply ang iyang gikinahanglan. Amo usab Lord ginaampo ang iyang ginikanan nga imo silang proteksyonan, imo silang tagaan sa tigong kabasog sa panlawas Lord sa pagkayon sa kada adlaw aron na Lord mahatag ang maayong kaugmaon ni Saki Father God. Salamat Lord sa panalangin pa nga imong ibubo sa iyang pamilya, sa ginikanan Lord o sa tibuok Pulido family Lord. Salamat Ginoo sa pagbubo sa panalangin nga ihatag niini nga pamilya. Bisan pa man sa panalangin nga among pagasaluhan ni takna Lord, amo kining ginabalik kanimo kay ikaw man ang source sa tanan, ikaw man Lord magbubo sa mga panalangin, pagkaon Lord o among mga hangyo kanimo. Nga Lord, sabtan kami, magkaon ini, makarinyop kini sa kusog nga naosik ng adlaw. Ang among kinahanglan Lord, nga mga protein, vitamin, minerales, nga kinahanglan sa among lawas Lord, among i-claim Lord, nga mabasog ang palawas, marinyo nga among kusog, pinagin ni pagkaon. Kung sa kinintanan, mao kini among mga pag-ampo, mga pagpasalamat, pagpamuyo ang anak kanimo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, kung sa Espiritu Santo. Amen. So, mayong gabi. Salamat kayo. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, again. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sandy Boy.
Sakay na, sakay! Okay. Wow! Naman na yung... Oy! Kumisa na yung Fortuner! My Bala God! Fortuner. Tayo Fortuner ng Fortuner! Wow! Pare, pare, ay, nabalik ko, anak ka! Eh! Yung anak para linggo, anak pre! Wow! Itipangyap mo na kaya. Yan, gina. Gutom na diyo. Sir, dali na mo. Che, alin na! Ah, gina ba? Kung saan naman madali na ba?